Second, ইয়াত মই জোকাইছোঁ, ইনচাল্ট কৰিছোঁ ইনডাইৰেক্টলি, কোনোবা ৰেকৰ্ড কৰিব পাৰে। ইয়াত advance congratulation J I Kathar মোক ফোন কৰিছে, তাৰপিছত কৈছে যে মই যাক জিকিব বুলি ক'লে এইটো হাৰাটো কনফাৰ্ম। এইটো মোৰ আকৌ বেলেগ, এইটো কিবা ভগৱানে মোক কিবা এটা দিয়ে। Kardom don marli atum, lasi pini neli nanglitum pen arnisi malom call viral aputhak si ethe thini chethan pon ingtung. Lasi a-call abang ke matong pa viral lone chinidetlo sitame social media along abang ke aphi abang ingdang cher ingdang cher ma ingdang pik hangyang lo. Si halabangso call viral along akai Angtong Engti aphan sitame kero pon kok pen ajok penang an atum ke aning kipung sitame chepaklang. Si akai Angtong Engti Kathar ma sitame alangli sitame chepost ponlo je. Oh, opposition lapen ruling cherap rin ra neliphan pini thap pu, ne nong nangcho thap pu alangli sitame un-an pu ke post pon dolang. Je pi apot ma pulo tangte nangkelang celeb pu alamthe abang si alangli pu ponlo. Lapen penang an atum abang ke aning kepapli dun atum ta dolo. Lake nangliphan aning parun hup nang. Lapen ke party pachitur phun nang pu abidi lo pu atum sitame do. Lapen penang an atum ke lake akoi kepitap pu atum sitame do, jo lapuson. Lasi ilitum thek ponlongji ahok lo tema, menmen komane abangphu ma kopine lapuson pu amatsi amen klangdet pu amatsi ilitum conclusion abang ke palerok nangji lapu kali. Ilitum je ladak henlo, o lahenlo ahok lo pu abang ke ilitum ne pon un-e politics along ke lake alam amatsi politics pu tangte lo ke ajat ason sitame dak ke politics along ke dolaplo. Lapusi ilitum menmen ma ke conclusion mate lahevek lo pu abang ke ilitum nep dam un-e. Itum bihek ako itum charli rapet ahut punon, school along punon, ma arleng do along punon, mai meeting along punon, itum isi experience along kopilo ma pu tangte komane abang apok kekang chekhang un-e pin do ta thek. Sitame halabangso abangphu phepuk sitame ne henlo kephe abang pu chekrongkre lapen ke ako hala lojoi po, gas lojoi po, menthu prang lo pulo tangte hala rat atum sitame kekoi sitame komat aphan lo pulo tangte la komat ma ingnek ang laphan lo, nang henlo bo kephe puji. La ingnek ang lo tema inut bak prekdun chet lo pulo tangte ma lang selet muchot abang dolo pulo tangte halaphan lo. Je lasi phepuk lo. Wi, lapen ke la penang an itum school dun bom ahut abang ke lahenlo je naplur jur abang jongsi dolo pulo tangte ajat ason ta lahenlo koi. Lahenlo kephe puji. Lason a-ot abang ke ilitum along do. Sitame itum komat lone lake kephe pu ahormu ke arje mesen abang pupe, langnodak abang pupe, tersi abang pupe, klarbor abang pupe. Thik lapuson thakthak si ilitum sitame menmen ama ke conclusion abang ke nep dam un-e. Haladak sitame itum langdam-etlo abang komat abang vek lone. Sitame ai anuttin sitame chekrongkre tha saide. Thik lapuson thakthak si non sitame lason a-situation si vangjuilo je. Non abang ke itum langdamlo abang te komat abang lone, kopi lone, itum menmen ma ke conclusion abang ke nep dam un-e. Apotsi non e kopilo ma abang te ilitum abang ke kemunthidun, kelang kepangchengdun, kemunthidun pen anchotlo itum abang ke. Lalo pulo tangte ilitum chinipo, athe pi apot ma abang te ilitum thek ponlongji. Lapen aphrang pen sitame APHLC atum along pen sitame penang an alam ke dolo je party isi angbong pen sitame penang an atum ke je pine do pu, arlo arlo pen keklim do pu atum sitame do lapen ke pu ilitum langdamlo abang te akai Angtong Engti Kathar abang sitame lang sitame pulo neke jonghe le party pen nangsor plot sitame BJP along kedunde pu alangli sitame pu do, alangli kachipu alam lapen ke alangli election le sek sitame penang campaign dun pusi pu APHLC along sitame pu sitame nephan akoi nangkele thu abang ke lason pu alam abang ke alangli sitame pu. Lasi ilitum abang ke non abang ke kopilo ma abang te kechokche ke lavek lo, lahenlo pu abang ke ilitum rat atum abang ke conclusion dam un-e. Apotsi ilitum abang ke lahai abang ke ilitum abang ke iphu chephangho dun nangne. Lasi penang an atum pulo, politics pulo tangte lason aphan lo pu atum sitame do. Ladak ke anuttin si lam kepharlep thek abang aling lo pu. Lasi ilitum menmen amat ke amuka si kechokchelo, je amuka si kechokchelo pu abang ke itum conclusion abang ke nep dam un-e pusi ilitum abang ke langdun lonang, munthidun lonang, apor ateng si ya sitame nangthanpo. Lasi halabangso controversy along penang an atum ke menmen conclusion nep dam atum sitame do. Lasi penang an atum abang ke menmen conclusion nep dam phit atum sitame do. Je amuka henlo kechokche vek pu ilitum langdamlo abang te comment section along punon lapen ke repost atum sitame do. Ahok lo lake, aphrang pen sitame netum chinile, aphrang pen sitame netum alangphan doubt oke, pu non abang klangdak lo ke pu atum sitame do. Lasi lahai abang ke itum conclusion le tong nangne lapen penang an atum abang ke lake politics lo lake, lake pachobai lo, party pachitur phun nang pu aphan lo pu atum sitame penang an atum ke kipu atum sitame do, dak mixed reaction lo jo. Anuttin abangphutin a-conclusion kele si kaprek lo. Si sitame ili neli rat aphan kethan kangtung ma lahenlo je ilitum abang ke lahai along abang ke menmen ma conclusion ledun phit nangne. Lahenlo kechokche puta pudun nangne, lahenlo kechok puta pudun nangne. Lahai ke ilitum aphan apor si nangthan je ajat ason sitame. Lahenlo, Labangso aphuthak ke neli kipudunji. Lasi halahai ke alai lo bang politics atum along ke aning hang aling ningjepo, aning hang aling chingkipo, ahut pen chemesen ahut sitame dopo, ahut pen chenodak ahut sitame dopo, ahut pen chingchek aret ahut sitame dopo, ahut pen ke anchor apet dopo. Apotsi ilitum abang lahai abang ephu chepanghodun nangnelo. Ilitum abang non amat abang ke ka-observe dun nangcholo ilitum ke. Ka-observe pulo tangte kopilo ma pulote kangthidun, kangthidun, kelang apangchingdun, kamunthidun. La anchotlo. Lapotsi ilitum menmen masi conclusion lerok masi ingtondun areji, pudun areji, ingchekdun areji, sorsardun areji pu abang ke ilitum abang ke lake chetontelo. Ahenlo neli kadokave arat aphan sitame kipu nangtum penang atum neli along sitame comment section along nangpale je labangso aphuthak nangli opinion chepaklangdun tha pu. Je komat abangsi kechok ma kechokche ma, komat abangsi hapu abe kedun ma kedunde ma, komatsi party along kepinedun ma, kaphanghodun ma pu lasi lahai along ke ilitum menmen ke conclusion le-un-e, neli ahin pen opinion abang lahenlo. Politics along ke ilitum ke menmen amat ke conclusion pale un-e. Lapotsi neli ke laphan chokche pu ta pu ingtungte, laphan chokche pu ta pu un-e. Athe lake mo ilitum aphan ajat ason sitame apor si nangthanji. Ahokpet ke kopilo ma pulote apor henlo, apor si ajat ason sitame ilitum aphan epaklang-etji. Lahenlo neli kaningje ponji pu abang ke nanglitum ahin pen kopima opinion kedo nanglitum chepaklang pon me. Mo comment section along nanglitum sitame ning hang kopima thap non, sitame kangton kangthi abang kali, lam juno abang kali, itum respectful nang lapen constructive nang, neli kaike sitame pu ya. Nanglitum sitame kopima ning arlo kedo, hala thap pon non, lapen ke nangpaklang non, nangpu non, mesen do pulo tangte neli sitame haladak pen ako en pon thupo lahenlo don atum. Lalo ilitum arleng atum ke penang atum ke kangton kangthi abang chakpikpik atum sitame do. Si hala abang kali, kangton kangthi pen ilitum solution kelong kali apotsi ilitum ajat ason sitame constructive nangji, kemesen aphan pupu hedi. Lapen kedamtang arni neli opinion chepaklang do je ladak ke lasi haivekpo, ladak si la ke haivekpo pu. Penang atum nangkarju do Amri along, ta ho Bokajan, ta halahai ajo kopuson po, halahai ajo abang neli la-an pinedunde, athe 50-50 side pudamlo pulo tangte. Sitame neli pudam abang ke Chinthong pen ladak itum dak ho Diphu abang, labangso abang neli sitame pudamlo. Athe pi apot ma pulote kedamtang arni pen sitame ilitum thek ponlong. Ake hai J I Kathar sitame alangli sitame kekompik a-votes pen kali. Alangli kaike sitame second angdeng si ledun. Lapen ke penang an a-votes do. Lasi 50% an ke le, lapen abat ke ledun si ke-ong. Lasi non sitame langdamlo pulo tangte, non abang ke alliance chotchotlo, apotsi neli abang ke angring do, lapen ke haiji angring thetan pu pudam abang ke lalo. Lalo lasi kaprek kaprek abang ke neli pini abang ke chethan amo-elo. Lasi halabangso aphuthak si neli opinion abang ke paklang ponlo, lapen ke isi pen abang ke call pa viral sitame ilitum abang thekser de thekserlo, thekser atum ke thang alam ave, alangtum along power do, jakong do, kethek ta do apotsi. Sitame ilitum thang kethek ave atum abang ilitum call record po, pa viral abang ilitum chere dun nangji don atum. Ilitum a-leader atum lapuson po amatsi ilitum arat atum ta lason nangji pu aphan kali. Pi apot ma pulote call pa viral sitame ladak isi pini do. Athe right to privacy pu ahormu abang hedi. Ilitum ajat kadokave along sitame do apotsi right to privacy dokok apotsi itum public along abang menmen abang ke ilitum threat nanglele tik abang ke ilitum paklang kle si kenai. Mane je iphan mane nangkether nangkehap tangho pu hala an abang mate belek alam lo. Sitame thangbak be pen abang ke ilitum pa viral nangle, lahenlo thek pen neli pudamji pu abang ke. Kardom.